Hello, hello, hello. Kakabsat ken gagayem, naimbag analamiis aparbangon niyo. Nagdigos ka man, wenno di pa'y nagsipilyo. Umasideg kayo amang kablaaw, ken mang sarabo ken ni Siano Ilocano. Daytoy ni Siano Ilocano, nga daan nangisip asiko, ken natay ako ko. Ngem naparaburan ti adu a kinabak ng pinakaparswaan. Nalawa ti baybay na, manipod sa gudin ti abagatan, aging gasinait iti amyanan. Magustuhan a paglalangoyan turista, babbaro ken babbalatan. Pagsakulan ken pagbiyagan, gapu iti adu a makalapan. Karayan nga naliknaw, magustuhan dagiti balo a paglalabaan. Urenda a makabulan, labadani, labango. Pagpipiknikan, ken pagdigusan tinuang. Bantay anabak nang, magustuhan da pagminasan. Nalangto akay kayo, adot bunga na amakan. Mangga, saba, papaya, bungadat agkaiwara. Kabakiran na magustuhan da pagpasturan. Nadameg akataltalunan na pagmulaan dalelong ken lelang na. Sitaw, bataw, patani, kundol, patula, upot, kalabasa. Apagbiyagan ti pamilya ken kabagyan na. Damanong ken manang nga nagaget da. Nasalimet-met da. Urnungen da mateggedan da. Tapno addan to pagkesemana ken pakipiestada. Ken addan to gastuen da nutungteng ti didigra. Amyan apagsidsid daawan iti sa dinuman asuli. Kinatured, kinadayaw, ken kananakem ni Ilocano apuli. Doad da peggad ken pangtatibiyag da, saan da pulos nga aglinged, sirok pandiling nilelang da. Sumaranget da, lumaban da, prinsipyo da, itakder da. Idi ginandat da nga agawen ni nanang da a Pilipina, da Burgos ken silang ang maawagan Gabriela. Imbwis da biyagda, tapno ni nanang da Pilipina, ag kalinaed anawaya. Ngem ti kinatanok ken kinatibker ni Siano Ilocano. Inagaw ti dileg kinaturay, kakasla bagyo ti kaarig na. Kasla undoy ken pepeng, signal number 5, titinadawel na. Anak na aminulina itinaraem ken nadayaw, dinadael tibileg kinaturay. Kinabak na nga urnong nga, tinakaw na. Gapu iti kinarungsot ken kinarawet na ti kwarta. Pati ti huweteng butengteng, ken droga cocaine, inseret na. 1995 pa'y laeng, nagtaytayakan ti huweteng. May salaeng ti bimmaknan, timmanglaw ti kaatuan. Anak ni Siano Ilocano, insagmak na. Nagsaknap na karo a kinapanglaw ni Siano Ilocano. Arig na madidamanganen, maminsan iti may sangaldaw. No agurigor, awan, uray lakuman medical, ket paracetamol piman. Tay anak na nga grade 1, saan anak kabasa, na iraman anayaw awan. Naimbag pa'y dagitilyon, tigre, ken buaya, ket chicken joy ti kanenda. Doktor da, bukod da abayadan,
binilyon ang naggapo kikbakda. Anak ni Siano Ilocano, narigatdan at umakder, gapo iti makaidagel at kinadawel. Bumangon ka, Siano Ilocano, dagiti anak mo ngagtutubo, kaya't da baro amang idaulo. Agridam ka, ket agmulagat ka. Kitaem kinapasamat ken ka. Inlaklapong tibutos mo, anya tinaganap mo. Nagkameng ka kadagiti organisasyon, ngem tilaeng naganap mo, ket silyasi, tugtugaw, ken kanlugong. Idi nagpakasar ka, kinumpadrem tibileg kinaturay, tapno mairaman kamet ti pamadayaw. Impagarup monos asideg katibanga, ngem ti man ta napalabugan ka. Agridam ka, Siano Ilocano. Pamilya, rungkwas ka. Di ka paadipen ti kwarta. Bumangon ka, Ilocosur, rungkwas ka.